Uwa, nühnü khudeba Tsingrangba müinung thalicho nengdang müso ko yore. Nühnü müi tsü kukhi la asoba la ngusohde müso ko yore. Nühnü nengseng ningkong müyangchiba, nü yingnü nühnü müiba nengdang tu nguchinung atsalang. Nü yingnü nühnü müiba nengdang tu nguchinung atsalang, nühnü nguchire, müso uwa. Nühnü nü kang ayung kukhi tsuzarü ko amülung nengdang tu lümtingde uwa künyangre. Nü khenung mümürüba, nü akang müdidangba, nühnü alimih khyang jüre, müso uwa. Uwarüti, nührü tsü kukhi ko limih nengdang akhangkham takyole, hütsünü amüdherünü au khüdu tsü Tsingrangba-nü thricho yola akhamkang azung roh-i, alangchi ko atsingse nyüroh-i, alunglüm kiyüroh-i, tase azeh ko mümühachiba apümba lung roh-i, au amüi tsü tudesü mükihtacheh ko yore. Uwarüti apüm Tsingrangba-nü chingtsap kutsap müwajüng. Amen. Limih atümung la hechiching ringjaba nyümong, uwarü apüm kutsap müwajüng. Nü licho nü kukhi tsuzarü shutsa nü hata, te khingdi socho nü te nyangre. Yohane Tsingrangba-nü choda te yocho nyicho, aronung mungcheh yutsi la tase se. Atsa tsü drongnü mükang tilinge, yutsirü kukhi tsipa kangchonung. O Tsingrang, nü khyang anengse jüre. Limih la azong atsingchasi, tu ngucho kyo uwarü kang tsü nü liso, nü amüi uwarü te. Ikang dino bekhyah, ichungcha roshirüte, uwanü apu nü ima ire. Limih la liphatsidi, kuru atsa drongnge, uwa dangkhidangnang kukangchore. Adrong mülidange, uwa amüi tsi. Chengilang ihsa yunü ashimükhong larü labinü chonü liba tsü Tsingrangba-nü khenyeba au ihsa du mah. Ta ashimükhong pohki lithro fellowship khütoi liro apüm la sako hiba yunü hi bichinü ade bekhyah hi ihsa te aro Tsingrangba rü yu changdanü royale. Hiba yunü ching cheke Job 1 arüh 1 lanü 5 chonü lile azengtacho atsüko ihnü apüm mükhinung ta ihsa nyichehnung nengdang arüh 1 lanü arüh 3 tsü ihsa atümung nenglanü hiroh-i khire. Uz limih la nyüh khüdu aningnü Job licho. Abinü Tsingrangba mübücho ko abi te yujücho licho. Abi amünyi lanü za liba nyitsarü atsa khüdu licho. Abi tsurü atherü thenge ko khingkurü asang licho. Ko san hajar thenge, ut hajar asang, misü hajar khüdu ko kathu tsimünga licho. Abi yo kulirüsü khütang licho ko nyüchürolang abi alibong thsacho. Chengilang ihsa yunü Tsingrangba-nü khenyeba au, a father favored by God pü ihsanü nyichehnung kohle. Tsingrangba-nü müruba mahkhanglang khenyeba au. Atsüko hiba azengtacho la chekeba ihsanü hiba yunü bekhyah akhi kya kyo changdanü wünung. Wümsele bekhyah akhi kya tu khenung mükapnung atsa yaba lanü ihsa atümungnü dangkhidangnangnü yingsongire. Longdire au khüdu thsaba, nüsü au khüdu lile, ihsa au khüdu lile. Au khüdu thsaba, amiba tsü müdhenü, Tsingrangba-nü nü au khüdu thsanung jüba, yanglih jüba tsü longyüpnü, rinyümnü, kukhi shüptinü, ko tsuzarüti shüptinü, no yale, ko nünü nyichehnü lileba longdire. Atsüko au khüdu thsacho, fatherhood, nü longyüpro mülongyüpro, ko künyangnü lümro mülümro. Atsüko au khüdu, adüzü atsa khüdu khechehnü nyichonung nengdang, ade azengtacho khiba, Job 1, arüh 1 lanü 5, hütsüla au khüdu Tsingrangba-nü khenyeba, kyonü khüta akang licho, ko khüta linü wünung, hütsü nengdang yonü lile. Ko hütsülanü ihsa, au thsaba, Tsingrangba-nü tu khenyero, hütsü amii hiba azengtacho lanü Job akang, yukheh khunü ihsanü nyisinunge. Job akang la, abi khyang Tsingrangba-nü müwajüba tsü aikya mah. Ta Uz limih la alibong, apüm tenü alibong tsü Job thsachoe. Hütsüeko abi alirü thsachonü Tsingrangba rü mübüchoba du mah. Abi khütang müwajüchonü Tsingrangba rü jingring tro blameless. Achomüke amüsa lichoba mah. Ta azengtacho la atsanü thingkhang kuthsi mümüwajü denü Job-nü Tsingrangba jingring tronü abinü khenyenung tsü akang lichoba. Hütsüeko anyiuba jingki la du tsü Job akang ko kukhi la kuthsiba tsü rore ko akhudiba jingki külüpchehba tsü Tsingrangba rü jingte yudsi akhümkhüm achomüke akang liba tsü ihsanü ngure. Hütsüeko hila Job-nü Tsingrangba rü jingring khütang trücho. Ko abi tsü khütang amüsa achomüke bekhyah apüm la amünyi lanü zanü Tsingrangba rü jingring tronü abi akang licho. Abi khyang tsuzarü thüre müwajücho. Athrerü thenge ko khingkuzarü asang. Hütsüeko hirinü bekhyah müipi la tsüti tüpnü, tsüti tsusonü, müyurüti adrong tsiyonü, nguchinü ronü licho. Hütsüeko hiri künyangta lamongde, müdhenü mümüdhenü atsurütinü Tsingrangbarü mükhenyeba nguchile pü lümkhonü, abinü anyanya müto suro ihsanü arüh müyako mangala tsü thingkhang, anyanya müto suronü, Job-nü arüh müipi khyang akang khüdu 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 khyonü, Abüdongba khyang mülang pehjüba, amünyi mülang chingnü tsame liba nengdang, dedicate thsanü akang trüp mübü Abüdongba khyang chonü, nyenya mükhu nana thsanü lichoba. Hütsüeko hila, Job tsü au khüdu thsaba du mah. Tange bebü nguchi, priest, prophet, bebü nguchi mii nguchinü kukhila. Ko tsuzarüti khyang hiba bebü pholu lanü, bebü nguchi nguchinü, arüh kukhi pholu lanü. Ko tsuzarüti müipi, khüdu khanglang khüdu, nyümkehchonü, dangkhidangnangchonü, Abüdongba chahnü, amüwa chingcho, ko tsame liba, münyi nengdang, mülang chingchonü lichoba. Hütsüeko abinü hiba trüp mübü nguchiba, aichi tsünü. Nyanya mükhu, romang mükhu, kukhila tsuzarüti, Tsingrangba yulanü doba, ko rüseba tsü lichoba. Anyiula, Tsingrangbarü jingte arüh kukhi, Job-rü pholu, lede müsachehnü, bebü nguchi, kukhila, nguchiba tsü Job licho, adüzüba Tsingrangbarü yu abinü docho, dangkhidangnang abinü nokhecho, ko amünyi lanü nyümong mükhu bekhyah apüm la za linungba Job-nü atsurüti rüsenü khümchonü yobachoba. Hütsüeko au khüdu anguchinung, au khüdu kangnungba tsü müla khüdi. Tange khode responsibility, anguchinungba, su are khüdu linung tsütaro, hütsütade la aurü adrongnü, hütsüba tsü münguchichehba, ko hütsüla amüko nguchoba ihsanü azengtachola, ko Tsingrangba yulanü ngure. Hütsüeko ihsa müipi akang. Job akang hi tsü anyemüyangnung khüdu lichoba. Abi kukhi müsachehnü, mütsingchehnü, abi akang acho müke liba du mah ba. Tsuzarüti apüm, Tsingrangbarü jingring trüba la, abi müdheba la, zinü lümchingnü Job-nü nüchehchoba. Anyiula ihsanü arüh kehla tsü khode thingrünang, Job khüdu ko arüh kehla tsü thingkhang, Tsingrangba-nü khütang lunglangba confident amüla licho. Hütsü khunü Satan te mii Satan-nü Job khütang liba, kanglungrü hitoi müwajüba, misü hitoi müwajüba, san hitoi müwajüba, kulirü hitoi, kuthsi hitoi, liba tsü amünyinü akhu yangchinü müwa. Tange khode ihsanü azengtachola arüh kehla tsü thingro, Abüdongba Tsingrangnü amünyi te Job akang khütang müsanü liba tsü longkyangnü khyangchichoba. Tunüo azengtachola akhudiba tsü Abüdongba Tsingrangnü Job münguo, Satan te yorübai. Job akang münguo, abinü ih mübüre, abi amüsa akang khüdu, abi kuthsi hitoi liba münguo, abi hita thsaba tsü münguo, abi hitoi khümkhümnü au khüdu thsaba tsü nünü mümüdheo münguo, khütang khyangchinü. Tunüo Abüdongba Tsingrangnü müdhele, Job-nü amünyinü khütoi khütoi nguchinge, mükhülunung eba tsü müdhenü lile. Hütsüeko Tsingrangba-nü mii longdiba, Tsingrangba-nü mii tsila tsi Job chah alongdi yudsi khümkhümba tsü lichoba, hütsünü müsi mülanü amünyi te mii thsatsünungba khyangchichoba. Ko amünyi te khatanungba, tsunorü khüdu roh-i, Job akangba tsü, Abüdongba Tsingrangnü bichicho au khüdu lile. Achangka la, adrong lile tangi ala tsalangnü ihnü ihsa nyichehnung nengdang changdarüba de. Job yareba nyü, arüh thünye ko dokhu lanü tsü khi thingkhanglang, hütsüla Job müyangrü arüh asang, Eliphaz, Bildad ko Zophar pü yonü lile. Hütsüeko Job amünyinü, tsatsonü, kuthsi alicho apüm thümko, ko abi tsurüti sükhang soko, ko adesü, abi füla, mütsa, chongcha amüla mütoko, phamüling amüla, chongcha amüla la lide, hiri, abi shangrü asangnü wüpü, Job nünü yuje chonü Abüdongba Tsingrang mümübüchonü, yuje chonü Abüdongba Tsingrang müdikehchonü, nünü Tsingrangba tsü abinü khenyenung tsünü akang yuje mücho lichonü, nü phamüling mütoreba khütang yu amütsa yonü, müsi changyang soba yonü, iha amüla kehba lide, miki tongyo jüchoroh-i hiri, jünirü shangrü asangnü, khütang mükhi müchonü, müngyo, nyep müsenü, yochoba. Hütsütade Abüdongba Tsingrangnü tu yocho, khütang mükünyangcho hiri shangrü asang te. Hütsüeko Tsingrangba Abüdongba-nü, mülang chingkhang, trüp mübüjükhang, mülang pehjünungba mii alang lichoba. Tangi ihsanü arüh thünye lanü dokhu la tsü thingkhang Job yareba nyü. Job yanglang wüng, nührü asang, tunüo ihnü mükünyangre, nührü chokehchola amüla khüdunungbai. Akhingchi amüla jünungbai, Job yanglang wüng ko abi te dangkhidangnang song. Hütsütakhang mülang pehba ngununge, Job khunü nührü asang I nenglanü mülang pehba ngununge ba yonü lile. Hütsüeko Job akang la ihsanü khingchiba, chongchaba, liba nengdang du tsü adrongbi, yukheh roh-i yuchire tangi, atsanü yangchiwükhang. Abüdongba Tsingrangnü hütsütashi Job tsü longlangba tsü lichoba. Tsingrangba-nü nguchinungba tase, su are, mülang pehba tsü Tsingrangba rü chah khu aba süsü mühle. Tangi Abüdongba Tsingrangnü Job khyang hiba su are power, zi tsü mii jüba nguchisohchoba. Hütsüri khunü, achangka la, abi liba tenü, anyiushinü, ala Job akang, alirü thsachoe, lichoe ba yonü lile. Hila aurü, ihnü nüba ihsa aurüti, nü khyang au yo aneng, au yo title, jüba hi tsü, alimih tase khunü, kuthri yangthrichonü, nguchoba jingjing mah. Tangi au Tsingrangnü ninglangrü neng jüchoba khüdu lile. Ninglangrü neng, ihsanü alimih la, linü dangkhidangnangde ko kihchide. Uwa Tsingrang ba address thsaba, hütsüba yo title, hütsüba yo nengba tsü nü au I au khüdu khyang Tsingrangba-nü jüba ihsa kang lisohre. Hütsüeko I ai kyae, akhi kyae, ko I tusü barü roh-i mülangnücheh, münguchicheh. Hütsüeko I tula müyoba süsü aurü mülümsohnyire. Nü tsü akhi kya thsang, ashing thsang, atsa thsang, amütsa thsang, akhicho amüla sü ling, akhicho müliba sü thsang, alibong sü thsang, amülibong sü thsang, nü kukhila, I kukhila, nü tsü khütang su are liba, tase liba, bichinung kehba tase, Tsingrangba-nü chonü lile. Hütsüeko tu tu thsalinge, nü nitpü tsü khüdubinü, akhi amüdhe amüla liba, asi thsa müdhe liba, black belt thsanung kohle, tu thsang, tu thsang jingki, nü kukhila atha lile. Ko hütsü Tsingrangba-nü, nü zi taseba tsü jüchoba lile. Hütsüeko ihsa, alimih shutsa tase, akoti dang thsanü, ko mo mütinü, kukhi nünungba mah, tangi Job nü roh-i, Tsingrangba rü müdheba la, abi, jingring traba la, amüsa acho müke akang khüdu la, hiba kukhi nünungba responsible, Abüdongba Tsingrangnü, abi nengba tsü, auba tsü nü khyang ko I khyang jüchoba lile. Joshua mükiba müya, arüh thüre münga lanü, ihsanü khode thingrünang. Joshua-nü, ih ko ih kukhi la, ih ko ih kukhi la, Abüdongba Tsingrang du dikehnung e pü declare Israelrü michah. Ko hütsüba bekhyah tu thsacho, liliba tsü khütang yuje müchoba, mübo müshinü shutsa mükhyah mürü la du liba, müpsehtaba, ichidaba, amünyi tsü khütang pholonü liba, suro khüdula, Joshua-nü la, ih ko ihrü kukhi la, Tsingrangba du dikehrünung nü, ko Tsingrangba labi du akang linung nü, linung e pü nyingchoba yu khüdu. Role model khüdu thsachoba abi. Hütsüeko ihsa au khüdu tsü, hütsüba yo suare la, ko hütsüba yo anyichehba la, linungba tsü khütang atongde. Nengsekhi tsiba khüdu, 101. Arüh anyüh, verse 2 la tsü thingkhang, ihsa ying achomükeh linung, nü ih yanglang khode ronung, adüzüba Abüdongba atro nengdang, ko achangka la atongde yu khüdu yoba. Ih kula ih amüsa akang linung, ih kula ih amüsa akang linung. Hütsüeko ihsa tongkhu la akang khüta liro. Ashibülung kula khüta ihsa longlüm khüdi amüsa akang khüdu pümnü liro. Amülung la pümde ihsa khüta saying atsa bichiro. Hütsüroh-i ihsa bürü kula tsüsü amülung la bichiba roh-i, office la saying atsa bichiba roh-i, nü kula, nü khüta liro, nü saying, ih saying, hütsü khütang atongde. David-nü yoba tsü, ih kula, ih achomükeh, amüsa akang linung, ih saying achomükeh linung. Iroh-i, hita wrong number Tsingrangbarü yu, chonü tsingyunü lide. Atanü nüpü tsuzarüti apüm abi yüpjisha, chingki longki apüm lobiba stage la, thirang chako. Hitu, hitu külüprübao de. Nü amübükuh la, amüsa tsingtsang chayaba, Tsingrangba yu chode la, angels, ninglang riwürü roh-i du, khütang atsa atsanü, saying kang li khütang alonglüm atsa thsare, tangi kulang rokhang, nü Satan nung, nü la angel du külüpba pulpit la lede hita yangnüba chingki apüm pulpit la zangke chachoba. Hütsü anyichehnung lesson ihsa khyang chonü lile. Hütsüeko ihsa nyitsarü adrong. Tongkhu la la, bürünü nguba tsü nü tsaro mii, hütsü duerü mah, nü sayingba tsü khüta liro, nü nguchiba tu thsaro, nü yu tu thsaro, saying kang li tu thsaro, kula, tsuzarütinü du müdhele, nü nitpünü du müdhele, testimony ba tsü arühnü jünung, ko yujeba true color ba tsü, tongkhu la liba hütsü mah, nü kuyonglang, ih kuyonglang, nü saying khüta liro, au khüdu khüta liro, yuchoba la, nguchiba la, saying nünü thsaba la, yujeba tsü hütsü lile. Khürü la, amülung la, khüdenang, yuchidanü, tsakeba, mükünyangnü, roba tsü kula yechajüre. Khürü la papa uwa ba azarütinü, nyümong thongtsang münguba kula mütarang ihsa chah rümede, zi chüronü, tongkhu la zi chüroba rorü tsü, azarü mii müthiyo tsayo chebeba, wanü, koro mii tsayo chebenü, nünü thsaba aurüti sü likhangle. Hütsüeko, ihsa kukhi family ba tsü, tongkhulangnü chanü, athrüngi thrüta, atsang yang belo hiroba pesing, dustbin khüdu mah. Tsingrangbarünü khüdubinü müsachehnü, mütsingchehnü, yoba jüba, kukhi khüdu lile. Hütsüeko nü saying ko ih saying au khüdu akang khüta liro, ihsanü thesang. A test to know what kind of father are you. Thesa ro müthsaro. Azarü ko khingkuzarü. Atanü nüba khütang künyangnü, nyümong ayong thongtsang. Lamong nü pümrübai. Khode nü anyizelang mütarang ro. Band of silence harübai. Yuva müchüro berübai. Naying berübai. Trürübai, ringrübai. Jingring jüba tsü sü nye lile ko. Khüdu khütang honor thsanü jingring jüba sü lile. Tanyesü ringnü yuva pe apüm khangtinü nü ngukhanglang kula pin drop silent thsakhanglang lango khüdu tai lile nü chah. Sünüsü müyonge lango khüdu tai lile. Tunüo tsuzarüti te tsü ihsanü shangrü roh-i, müyangrü roh-i tsuzarütinü lümsohnungba tsü khütang atongde lile. Yongkha, yongrü lede yongkha yongba kulang rorübai, yukheh sü mah, ta nünü nguchoba, kurüm kushirü, ihsa nyitsarü la mah, yuchobare. Khütang künyangta longphitanü pümnung khode au office langnü yongkha yongba roro. Khü alümching rangnung koba riku palu jangjang thsa rangkhangnung. Khü azarü palu jangjang thsa defense thsanung koba riku ata chah romenung. Khütang atümüyang chüro au yongkha yongba roba khunü kula tsü atünü jingsohba. Hütsüeko kukhi nengdang, threla nyü, kheh khüdu thsaba, yutsila, phamüling hiba, au khüdu thsanung müli, auti adrong, achongchao khingchaba, phamüling o khingchaba, ko kukhila, khingkurü ko azarü adrongbi longrinü tradu yoba chaba. Audi sü adrong lile, atsa sü adrong lile. Ihsa la hila pümrü la müthsanung kohle, tange ata shala nengdang yorübai. Ihsa moral life khüta akang liro. Job khüdubinü mütsingchehnü achomüke. Tsuzarü anitpü ko Tsingrangbarü jingte yuje chonü lichoba. Chenge auti adrong ihsanü thing müdhekhang. Moral la yuje müchochoba. Threla nyü yuje müchochoba. Kuthsi la yuje müchochoba. Tsuba yongba müraseba. Tu nguro tsudunung, tu nguro yongdunung, ko müsa müsa akang linung, ko müsachehnü mülichehba. Aurüti sü adrong lile. Hiroh-i Tsingrangbarü mübüba. Look at the church attendance. Ashibülung mübüba roba ihsanü khode thingro. Kukhi la du mah, müngu müli kukhi la du mah ba ashibülung kulami khingkurü adrongngu. Ko azarüti ashibülung Sunday school nowaba tsüsü khingkurüti du. Ko hütsüba yo suro la lile. Ihsa aurü nohlüm mükhehchoba. Amülung la khütang ningcha amüla khyonü. Phamüling khütang rangcho khyonü. Khütang akongunü dikehre. Ko pekhu nowüre. Tange kukhi nengdang la phamüling tsü mülümba. Kukhi nengdang la lümthingba mühle. Alicho phamüling apüm abükyü khyang nyümkehchaba. Tsuzarü khüde wünung, atu kukhi khüde wünung, tu nguchinung, ko khüta linung, hütsü nengdang lümthingba mühle. Bekhyah müchachere ko hila ihsa aurüti alümthingnung amüla khüdu lile. Lithro thapcheh khürü chehchokhang ala tsü ihsa aurüti kudongrüti. Lithronü anyebi ko asangbi la ku shümba du hariri hütsü mii aikya ronung. Ihsa lithro nengdang yorüba mah ko tange ata she nengdang yorüba. Aikya du ronung, atarüti adrong ronung, atarüti taroba yorüba mah. Tange tu tu thapcheh thsange, atarüti du longphi müchangnü künyangnü rorü mah, mübü müyang, hiriti la aurüti adrong su müzehnü, tase müzehnü, tsichoba. Ko kukhi la phamüling trota mühichoba. Adrong likhangle. Hütsüeko, kukhi khüdu, Tsingrangba-nü khenyenung tsü, Tsingrangba-nü thunung tsü, ihsa akang linungba tsü, Tsingrangbarü müdheba la, kukhi ko akang, ihsa akang akhu rase liba chah lake akang linungba. Sürünü hütsüta liro, Tsingrangbarü amüwanungti khütang nyingchonü lile. Noah dunü Tsingrangba jingring trahcho. Ko Noah dunü Tsingrangba rü jingte amüsa akang khüdu licho. Ta Tsingrangbanü Noah trah, Noah rü hung, Noah rü kukhi, ko abi chahnü trahchochoba shang adrong müwajüchoba. Nührünü longdiro mülongdiro, yutsiro müyutsiro. Noah chahnü trahchoroba shang 9 la, generation 9ba la. Noah tsurü Shem khunü Abraham trahchocho. Abraham chahnü Isak trahchocho. Jakob chahnü Juda trahchocho. Juda chahnü David. Ko David chahnü Jisu Khrista trahchonü rochoba. Sürünü, sü aunü, Abüdongbanü khenyenung tsü akang liro, jingring tronü liro, arüh akang la Tsingrangba rünü hütsüta müwajünungba abi anyingchocho. Müsachehnü kukhi ko akang ihsanü nükhang. Tsunge sü mütsukhang müwajünungba Tsingrangba rü amüwanung. Ata tsü khüdu hita khenung. Hiroh-i müyü bekhyah tsingrode rain harvest ihsanü dangkhi amüla külüpba kih reserve thsanü yobare. Kih hütsü müyongkhang dela longyüpnü bichinung kohle. Longyüpnü yongnung kohle. Tangi kih hütsü nyümong khüdu yongkhangnung. Hütsüeko Tsingrangba rü jingte au khüdu müsacheh mütsingchehnü liba tsü. Nühnü nünü nguba kuthsi adrong yoba jüba, zangke yoba jüba, tenü la. Tsingrangbanü ninglangnü müwajünungba nyingchonü liba tsü atsau, tsibinü atsau, hajarbinü atsau, avu khüdu lile. Kukhi la, adarüti tsü sü khütang atongde ko. Arüh mülikhanglang, kutsü sü naying khüdi kangbere. Pidanü kangbere. Fevicol roh-i, tsap, tsingrüdaba kukhi la yobare. Atarü, ata khüdunü. Tangi au khüdu müliba kukhi la. Au khüdu müliba tsü yürüp ta long la tsinge nyübong amüla rode. Tingzi lümbe pü pümcho roh-i. Michang tsümebe pü pümcho roh-i. Atsungdi khüdu mülinü khütang fafenü kangbere. Akang alila linge. Nühnü threlange te müchangnü Tsingrangba rü jingte kukhi pholuba tsü kheh khüdu thsaba münguchikhang. Responsible tsü mühikhang. Nü mülichode sü khüdu lile. Hütsüeko, ihsa threrütinü, hümkyam lanung martol khütang rungnümnü yobare. Hütsüeko hiba, hammer tsü, hümkyam lanung nengdang rungnümnü linü yobare. Tangi hümkehnungba, kochal hümkehnungba yangchide la, khüde chabecho khüde yobaro, ihsanü müngure. Hütsüeko hütsüba bekhyah, akhi kyalangnü long khüdu thro hiroba hümkeh yoba jüre. Khülang jünirüti. Amiba tsü, what is it worth? Nü liba, ih liba, amiba tsü tu thsanung, tsütade, khenyede, thrüze mütsüchehkhang, mütrochehkhang, nüngekheba tsü mülikhang. Mütrode tsünü la singchang long aikya khüdu tsü avoba mürang, tsuzarüti nengdang ko kukhirü threlange nengdang. Hütsüeko nühnü legacy, si müngu tu yobochonü liro. Nü tu liro hütsü tu tsü jüchehnung. Nü müliba khodesü nühnü müjüchehnung. Hütsüeko kuthsi alicho apüm changkabenung tangi amnüla nurture thsaba, nüchehba, hila asü ko ninglang lichinü nü tsurütinü hiba si müngu tsü bibanung. Azarü anengtside, khingkurüti labi, adarü labi, aneng khüloba müyorü mürang. Aurü labi, anengchang, tu nengtsinungba ihsa te yorü mado. Hütsüba tsü, alimih, shutsa tsiking tsü sü au khunü rore. Hütsüroh-i amnü labi chingki tsü sü au khunü kukhila amüwanungba tsü rore. Hütsüeko nühnü lede nengdang. Kinü tsü chuyoba khang. Münge shangnü shang, mükho la zerüchinü, shümtsurüchinü, hütsüba amüwanung la tsünü yongnü wünung. Hütsüeko aurüti, nü yo chaka khyang, Nü yo responsible hi, nü nguchi nguchinung mükap kukhila, amnü labi, take your place. Nü yo anguchinungba tsü, nü yo roshingwila tsü khüm khümnü yanungba, khütang atongde lile. Achangka tsü, aurüti khyang anengse chengere, aurüti adrong, yutsila khütang khüm khümnü, kangli atsa ko dangkhidangnang la suare aze likhangle. Atsüko kula lirüti, anengse chang, nü ni khyang ko turü khyang, akang lide chingring chanung atsalang chingring chang, khichinung atsalang khiching. Khürüla aning tsitsiba mii aning kho khonü tsiba, chingring müchaba sign khüdu. Tangi Sara-nü, Abraham dela, ani te yoba tsü aning khonü sü mütsi, no sü müyo, my Lord. Ibadongrüba Sara-nü la Abraham te lede khütang khichinü chingringchonü tsichoba. Tsingrangba-nü khenyeba au khüdu tsü, Tsingrangba-nü müruba au khüdu thsaba tsü ihsanü achangka tsü. Riwürü nguchi thüre asang ko arüh mükiba nyala tsü tingkang. David te Abüdongba Tsingrangnü hita yonü lile, ilungsaba ko ilümcho apüm nguchiba, iyuzeng apüm bichiba, ihnü mülacho apüm nguchiba, ilasihking apümnü iyocho nyiba, ikhenyecho nyitsarü, Jesse tsurü David ihnü nguko pü yonü lile. Ihnü khenyeba ilümcho, ijingde atsaicho apüm nguchiba nyitsarü ihnü Jesse tsurü David nguko. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangnü David te nyingchoba tsü amünyi la mah, ashula thing mütheba, shangnü shang, amüwanung la trahcho wünungba, abi trah, abi hong, abi chahnü trahchocho khodesü müchangkanungba, Tsingrangba-nü David te nyingchochoba. Hütsüeko ihsa müipi akang au khüdu, amüsa khode akang liro, achomüke akang khüdu liro, Tsingrangba-nü khenyeba tsü tsü lile, ko amüwanung trahtinü lile, ko chokehchola trahtinü lile. Hütsüeko ihsa apümnü Tsingrangba rü jingte achomüke akang linü wünungba hiba yukhunü chichore Tsingrangba-nü müwajüng. Tsingrangba khyang anengse mülajüre, Tsingrangba rü yu arangcheh Tsingrangba-nü khenyeba au, hütsüta Tsingrangba yucha chakehba, ihsa te tuturü yocho, ihsa autinü sü hütsüba lümkehba, tsiba la bichinungba, hütsüta ihsa apüm te mütozah chomüchire.